Fitria dengan NPM 194305752, mahasiswa Fakultas Farmasi Universitas 17 Agustus 1945. Di sini saya akan menjelaskan cara cuci tangan yang baik dan benar menurut WHO. Terima kasih. Yang pertama, ambil sabun, lalu basahi menggunakan air mengalir. Selanjutnya, gosok kedua telapak tangan, kemudian gosok punggung dan sela-sela jari sisi luar tangan kiri dan juga sebaliknya. Gosok sela-sela jari bagian dalam. Rapatkan ujung jari tangan kanan dan gosokkan pada telapak tangan kanan kiri. Kemudian, gosok kunci jari sisi dalam dari kedua tangan. Gosok ibu jari tangan kiri dalam putaran genggaman tangan kanan dan sebaliknya. Bersihkan kedua pergelangan tangan dengan gerakan memutar. Kemudian bilas dengan air mengalir. Kemudian keringkan, atau kalian juga dapat menggunakan tisu. Selanjutnya saya akan memberitahu bagaimana etika batuk yang benar. Pertama, gunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung Anda ketika batuk. Seperti ini. Jika Anda tidak memiliki tisu, Anda bisa menggunakan lengan bagian dalam Anda ketika batuk. Jangan gunakan telapak tangan. Selanjutnya, jangan lupa untuk menggunakan masker ketika Anda batuk. Seperti ini. Caranya freezer ya? Biasa. Freezer apa biasa? Dengan seperti ini, Anda mengurangi penyebaran virus pada orang lain.